Lamsogo jotono no ani video katalo tai ani video nai tongnai rongno khabai hamjangma ya photo unki sung tini ke biang thangnai tongi kona hadi sung tini ke baba no vaccine donani ani rogini palao thangi tongoi ko unki sung nogo sokhai laika unki vaccine donan bagi tika kat nogo namani nogo tika kat namase gabin gari rok mugui gari rok tarangna hono unke ba iko gari wo bin gari rok mangsi kuprung hingke tau ke wati wawi iko chini dukano bethak laijak abose ano gari rok lei kelangge angke okhari maria hingke tau iko ani roge khoroknani phayo nahaina phayo ano iko sati bai naidi hingke wati bang sukhanai di iko wati si thakliya tini vaccine roriya ni sao khana siro sinai hingke sung tabo iko dugano kisasa bethagoi nogo mathang lai sinai khana sito isa ma phailai sinai sung naidi sin dugan tam tongna hadi iko sin dugano serai besake binnana bai bamjak tongo binnana khatangjak bami tongo iko naidi nogo khe sungasuk tongjagya tongo yango 2 mas 1 mas atike na sung laiso laima tongo tamnege yango busalai nai gere ama boiko dugano mangsi fungai kheno dugano hayongke horosinogo sobuyongke ba serai bo naine gere hingga ba ambage sung yangwaisa ma tongo engwaisa ma tongo ke iko serai besa bor thung tongo iko bor thungnani je mani nukubo yakungbai no bor Nai das wan suksido jotono bor haike kitari rohorbayo ko nge thumi tongo boto dugano iko binnana bai tabo kisung nogo pirok lai tongo iko monfort school sokpaikya tabo sung tini vaccine dodia nehno khana sironai sung to sa khanawo ma phailai jaunai kheto awalong nai thongmani na hadi ko wati phaiman bagi pura siari kraija khain tongkhanai di ko nokhabo kosom kho wati sitai bu phayunai tawki sung sampono ko baza sokpaika iko nai di baba ni gari rok sin gari bisingo nogo tika katna na hapmale bin gari nugui haino tarangnani hini tongon ko ba matu phailaika Ungi sungi ko tini sokphailai jao kha vaccine no ma jagawa miao ke to mararia ungi sung tini to sama phailai jao kha ungi ko tini ke borok phaijak jotono ti vaccine do na bagai nai sarai besa kahama kiu ting tongo bo tini ke koito jen marajak no vaccine saimalia ungi ani baba bo koito marajak no thangnayo tinta remani tabo ke kaisa rok no saimeya unke yango kirijak ma haing tongo bo saibo manak khangke ba buino kapma khorang rok phanawo kirijak ma khangke tongo ke unke kuyawo tinta besok ke bo saimeya asuk unke nagi ko vaccine no ma sina chau tongo kirijak ma haing tongo rejangan naya haing tongo kirijak ma sina ko unke to mane hano makambo bila furu makamane afusna vaccine na ge ambanya bin ba hono bandu ni ba ke angin ba tu khayo bila ko ke ang ba ni do mane aku ang makapsikha ingi ta bu sung vaccine bai kono ko kisa ko thamane phaimane bichin sibo khatang ja suka sona ingi ikono bu kisa ko thage ang iko ani kumo borong suka kisa samtang tangani tako Serai besa bo bina nasong khatang jakhanai serai besa nai tongon goba bina nasong ya asan hangi kan kono isa sampuri kanai tang kanai samtang wati pai ba borong nai kan kono kono mino hamdia hamyo bari kanai tang kan hadi borong sekarang kono tang wati bu kisa phai tongo wati bu thaika wai kana ang wati thaia kana samma tang di harok kisi wati phaimani hingke tabu kisung nogo thangnai sine iko kholai jao kha nogo thangna bagai
Hingke abse gari kawai mare sati pogise anbagi ko sati nahanani ni thangka hingke naidi ko yang ke ang sam rok ko buphang brai rok tani khibi bai mani ko sakrumui tongkha hinui ani khum rok sakrum bai kha hinui bari maya ngana hinui ang buphang rok bo tanui kwbangkha hingke tabuk ke singui ko nogo kifilai tongo hingke tabuk ke monport rokni school shooting mani pura gari jamjak o jaga o monport school ko biskango borok kwbangma naidi ko nini ni bagi video songong sinai tei next video tei samalai no.